Tag nrho peb cov poj niam na, yog tias nej yug nej cov me nyuam na yom, yog nej yug tau, nej tu tsis tau no ces nej kha yim muab pub rau lawv lwm leej lwm tus, lawv cov tias lawv tsis muaj me nyuam li na, ces nej muab rau lawv tu na. Ces nej puas paub tias tus ntawm nws yog dab tsi? Nws yog ib tug me nyuam mos mos ab tag nrho na yom. Tus ntawm no ces ntshai nws yug rau lub tias ntuj tsaug li na. Kauv pam zoo zoo na nej ntsia na yom, nws kauv pam zoo zoo no, tab sis mas tus me nyuam twb lwj tag, plhaub taub hau twb tias lwj tag na yom. Ces tsis muaj tus twg pom tus me nyuam ni thiab tsis muaj ib yam tias nws nyob rau deb deb na. Nyob rau na ntawm ni ces nws yog peb lub ib xeeb na yom, ntawm peb lub ib xeeb Mlooj Vaj na. Nyob ntawm peb lub qaib ib xeeb Mlooj Vaj li ntawd na. Ces muab pov rau ib thaj teb na, tus me nyuam ni. Ces tos lawv paub ces tos tias tus tij laug na nws tuaj ua teb nws pom txog tias daim ni ces nws paub tias yog ib tug me nyuam na yom. Ces nws thiaj hu peb tuaj xyuas, ces tam sim no lawv hu nom lawm ces nom yuav tuaj xyuas tog tus me nyuam ni na. Yog nej cov niam tsev twg hais rau nej thiab nej cov me nyuam ntxhais hais tias nej tsis txhob mus deev hluas nraug. Nej deev hluas nraug thaum ntawd nej muaj tej plab me nyuam loj loj tuaj ces nej tus hluas nraug nws tsis yuav nej ces nej yug tau tej me nyuam ces nej muab pov tseg txom nyem li no na. Thiab nej cov niam tsev hais tias yus paub hais tias yus ua tsis tau ib tug niam zoo rau tej me nyuam mas tsis txhob yug cov me nyuam los pov tseg no na, hlub tshaj plaws li lawm. Ib sim ni nws lub hlwb twb lwj tag lawm lawm, hlwb lwj tag no nej ntsia, hlwb lwj tag no. Pam na yom, pam tias qhwv tub tuab no nyob hauv hauv no ces tseem yog ib lub tsho hnav na, yog ib lub tsho nyob hnav. Nej sim ntsia seb, yog ib lub plhaub taub hau twb lwj tag huv huv nyob rau ni, pam los tseem kauv zoo zoo tag nrho li thiab li ntawd na. Yog tias nej tus niam hluas thiab nej tus niam tsev twg nej pom ua zaj video no, yog nej tus me nyuam seb nej puas mob siab na yom. Kuv paub tias nej paub tias tus me nyuam nej pov thaj chaw twg nej mob siab tshaj plaws no na. Nyob rau ntawm peb ib xeeb rau lawm, lub no yog peb ib xeeb Mlooj Vaj na yom, pov nws qov tom txoj kev tsheb tom ne nws tuaj ces nws txawm muab tus me nyuam pov ntua ntawm no na. Pov ntua nyob rau ntawm thaj hais tias hau ni na yom, pov ntua hau ni na. Tus me nyuam no mas ntshai niam qhov yug tau los ntshai haj tsis tau muaj tias ib lub hlis ntawd na, muab tus me nyuam pov ne me nyuam lwj tag. Ces peb cov poj niam tseem muaj ib co poj niam yuav siab phem siab ntais ntuj siab dub tshaj plaws no tiag. Txawj ua paum mas txawj yug me nyuam tab sis tsis txawj tu me nyuam no na. Koj tsis ntshai koj muab koj tus me nyuam pov li no es ntuj yuav npam koj. Txawm koj yug tsawg tus los koj cov me nyuam ne yeej tsis zoo na. Hais qhia rau koj tus viv ncaus hais tias koj muab koj tus me nyuam pov tseg thaj chaw li na.